Allah Rabbul Alamine añárare ekkán beci dami jinis diye, ziyánor nam háyat. Háyat yián donor kómota, háyat yián loi félonor kómota asé de háttun? Allattún. Allattú zetónot mone hoó, étonot háyat yián loi félonor odikar asé né nái? Háyat yián eén ekkán dami cómpot. Háyat zodi furadde óile duniyar manúic beggúne mili aññí edde onoré ekkán sekenolla háyat barái di faribó né? Tóile diyé de háyat yián hotónot loi zagói? Loi zaibór cót keéngorí loi za? Fitibir máze duniyait honó maincé hoói fare né? Zodi hoói faittó uggúa zat accíl, zibáye hoói faittó, íba honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoói faittó, íba uddúa hoói no fare. Fañssán jinisor elóm Allah sára honíkkattún nái, Allah formadde. إن الله عنده علم الساعة. Allaye formadde ek nombor máze kiyamotor elóm honíkkattún nái, ekmatro asé de háttun? Dui nombor máze formadde, وينزل الغيث. Zóror elóm. Honó maincé eén hoói no faribó de, aziya miyóla óiye zór dibou. Miyóla sára yó zór de de asé né nái ze? Tóile zóror elóm har átot? ويعلم ما في الأرحام. Tin lombor máze, mar feçor máze asé de íba ki morotfua, mar feçor máze asé de íba ki maiyafua, nekkar ne bodkar, Allah formadde, ويعلم ما في الأرحام. Allah sára honíkka hoói no fare. Hoódde huzur, yián añára mani no loiyúm kiyá? Ehón digital zug, smart zug. Kompiutar sára dile mottor maiyafua ne morotfua dóra hár. One hoódde Allah sára kiyó no zane, kompiutar ot hoói farer. Duniyair kompiutar beggún milai mar feçor máze óiye de 2 maccá, 3 maccá, fua íba hoói fare né no fare? Fare né? Hoto hoói fare de? 8 mac óile, 8 mac baade maiyafuainde hoói fare no fare? Hoódde dhendhá gottó óile morotfua ne, maiyafua bandhá gottó óile ki? Eilla hodún dóroní asé de, zune maiyafuaindor fet dhoille mottor hoói fare de, maiyafua óibo ne morotfua óibo, hoóttin aibór age age. Mogor duniyar honó maincé no zane de, ويعلم ما في الأرحام. Hindustanor máze ekkán góthona goittí. Manúic uggúa biya goijjé, notun biya gorí fuallái bicí azzu lage, lage né no lage ze? Fottí mace mace zai kompiutar forikká de. Dhaktor hoódde, bái, thencon no goijjó. Allaye tuáñre dase morotfuar baf banaibó. Subhanallah. Maincé maiyafua óile ekkán nam mukandar goré, goré no goré ze? Ze honó manúic, alem hoó, mastor hoó, amir sáb hoó, ene hoó de. Maiyafua óile mottor dilottú ekkán ocánti baáir óne noóze. Noóze? Ine ene zubane hoódde, kolofe nohó honikka. Kiyá? Maiyafua óurot dite hoctho de tolla. Mogor Robbul Alome formadde, "يهب لمن يشاء." Allattú bóle zare mone hoó tare maiyafua de. Allattú zare mone hoó tare morotfua de. Allattú zare mone hoó tare maiyafua yó de, morotfua yó de. "ويجعل من يشاء عقيما." Ar hodúnore Allah bekkissú nodi raké. Maiyafua ón, morotfua ón, fua ebbó nofan. Yián ki maiyafuar duc? Náki Allar faisala? Har faisala ze? Allar faisala. Bolke Kuran Córif or mazé maiyafuaindor hotá Allah age hoiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, e kompiutare sára di, dhaktore faisala diyé de morotfua óibo. Lasottún óiye de uggúa maiyafua. قادر قدرت خدایی، هر چه خواهی کنی. مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. یا مصرف القلوب. Cób kissú fare de íba hon? Lasottú zettót mazé maiyafua óiye, ete dhaktorore zai hoódde, "Dhaktor sáb, tuáñr dase mecin zibá asé íba noctho ói giyé goi, bodoli fela foribó." Añí maiyafua dei nofarí bóli hoi. Dhaktoror bondú bóle óiye de nizor feçottú maiyafua íbare ostro loi duniyaittú hótom gorí diyé. Tóile maiyafua ón yián ki maiyafuar duc náki Allar faisala? Bolke bóle morotfuar duc. Keén? Allar Rosulor hañsé hodún manúic aiccé de sual goríbolla, ér bútore ekkán sual goijjé de, maiyafua kiyólla ó, morotfua kiyólla ó? Kissú bafor cokol kiyólla ó, kissú maar cokol kiyólla ó? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame juab diyé de, onora ekká main no goijjó ze. Maiyafua morotfua cami istiri milon goré de re. Maiyafuar faní ziín asé, morotfuar fanir uore zodi ziti giyói de óile, nain goijjé de óile, etor mazé bóle maiyafua óibo, subhanallah. Morotfua zodi maiyafuar uottú ziti no fare de óile, tóile maiyafua maiyafuar uottú morotfua zitte de óile ki ó? Morotfua. Ya hodún asé de tottú maiyafua kor sári felaiyum, hoó né nohoó? Íbar gaa borot tóindo né? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, 4 lombor mazé Allah Rabbul Alamin formadde, "وما تدري نفس ماذا تكسب غدا." Ehón añára háyate así, aññí daháilla ki háiyum, hoçé zaiyum, ki goijjum, ki óibo, zot dibo né tuán dibo, roit óibo né ban óibo, tuán óibo, ekmatro Allah sára kiyó no zane, kiyó no zane. Bangladecór mazé hoddin age ekkán biman eksiden óiyoré hodún gura gura fuain odde cíkkok ókkol mara giyé de, bekkúne dekkí de no né? Ítara zodi zanitó, aññí daháilla biman fuçibó, iskulor mazé foribó, añára no zaiyum, eén hoi zaito né no zaito? وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Ó musolmanor jomaat ól, aññí daháilla keén óibo de, ki óibo de yián ekmatro Allah zane de, Allah sára kiyó no zane, kiyó no zane. Fañs lombor mazé Allah formadde, "وما تدري نفس بأي أرض تموت." Har mot keéngorí óibo? Eksiden ói moribó né, dhufi moribó, náki gasottú fori moribó, górot moribó né, rastat moribó, bazarot moribó né, fanit moribó, Allah sára kiyó nozane, kiyó nozane. دوشیز آدمی را کشد زور زور، یکی آبدانه دیگر خاک گور. Diyan jiníse bóle maincóre duñra. Hoón ze? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرزق ليطلب العبد كما يطلبه أجله. Allar nobiye formadde, ó mor ummotor jomaat ól, ze rizukólla bóli háram ó nosór, hálal ó nosór, jayes ó nosór, najayes ó nosór, iman zaibó ni ó nosór, iman táibo ni ó nosór. Allar nobiye formadde, rizukólla tension nogoijjó. إن الرزق يطلب العبد كما يطلبه أجله. Allar Rosule formadde, manúic ólore moote zeilla duñra, rizik yó bóle eilla duñra, subhanallah. دوشیز آدمی را کشد زور زور، یکی آبدانه دیگر خاک گور. Tóile rizukor malik hon ze? Allah. Modina Córifor mazé uggúa maiyafua kéti goijjé. Kéti goríyoré, tuwán aiyóre, dól aiyóre, Cáh Bazaror badam sor dhufai en fán gorí ki gorí félaiye? Nicán sára gorí félaiye. Añára Ninu Basáttu, Cáh Bazarottu zergua badam kéti ruwa din illa no ze, hái no fari, beci hom. Eilla gorí nicán sára gorí félaiye. Faní homonor baade maiyafua ibá eçé zai, zar zar hañder Allaré hoódde, "Ó Robbul Alamin, rizukor malik tui, إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين." Ó Allah, kéti goron nan sunnot hísafe goijjí, mogor kétiye hábai no fare. Ó Allah, goijjí din borbad di felaiyós. Añár dase solonor bebosta gorí de, solonor suzuk gorí de. En hoi hoi maiyafua hañder. Hañdite hañdite hotát gorí manúic uggúa, osinno manúic, hádis córifot asé, añárar decór mazé mormoijja kis accíl de, éilla dóro na. Éilla kis uggúa furaiya maiyafua ibár muúntu aní, kissú maiyafuaré diyoré manúiccúa giyé goi. Manúic ibá giyé. Maiyafua ibá górot nelai saádde bekkún cúnar thiañ, subhanallah. Maiyafua ibá lekédde, formadde, kéti bóle 4 bosór gorí baade zedún amodoni óito, edúnottún bare beci Allah bóle górot dhukai diyé, subhanallah. دوشیز آدمی را کشد زور زور، یکی آبدانه دیگر خاک گور. Doriyar mazé uggúa bóle mas asé de 200 thon ibár gar uzon. Hocót thon ze? 200 kezir. Íbattún ek dine hána foré de 200 filet. Hodún? 200. Éilla mas íba bóle honódin nahái no táke, subhanallah. Eto boro mas íbare hábai faredde íba hon? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Asmanor nise, zominor uore, meçir bútore, doriyar bútore, fanir uore, Allah zedún prani banaiye, un bekkúnore banaibor age bóle Allah tarár rizukore banaiye, subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, zeilla rizuke tuwa, éilla maincóre kiyó dura? Hone dura? وما تدري نفس بأي أرض تموت. Moriyum diyan thík asé, hotónot moriyum, keéngorí moriyum, górot moijjum né, rastat moriyum, náki duanot moriyum, náki dase baire di dun górot zai faijjum, ekmatro zane de íba hon? Allah. Ó musolmanor jomaat, hotónot zaigói, keéngorí zaiyum aññí yó hoói no fari. Allah pake diyé de hayattan, aññí oddónolla muúntu ekkán lon zindigi asé né nái? Asé né nái? Zindigi yíanolla Allah Rabbul Alamin aññí oddónore olfo hayat loi duniyair mazé di fáçaiye de. Allah Rabbul Alamin ekkán cántir zaga raikké de. Ze honó dami cis ene fane hoctho gorí lowa foré. Ene lone náki hoctho gorí lowa foré? Añára fonná foijjí de, dail háite háite, ki háite háite? Zedúne dhigiri hásil gorír, bafmar muhábbot torok gorí diyé, aijja faijja fuaijja aijja hánar sa nái, edin hoctho gorí duniyar zudi dhigiri hásil gora foredde óile, mesal, uggúa maincé ekkán dui tala gór bañdá foredde óile, yót baindé de ami saforot, hoctho ekka ekka gora foijjé né beci gora foijjé? Aziya duniyar ekkán dui tala gór bañdíbolla zodi endilla hoctho gora foredde óile, ze jonnot Rabbul Alamin banaiye, وخلق الله من مرجان. Ze jonnotore Allah banaiye de morjan fattór di, híra joháror fattór di, eilla dami jonnot yián hásil goríbolla aññí odde cúde kolma wá fori, musolmanor hátar mazé musolmanor namman di, zuwa kélai kélai, mod hái hái, cúakka kélai kélai, nomás no fori, eilla dase beforda soli soli, jonnotor acá goródde óile honodin no faiba. Faibo no ze? Etolla jonnot yián hásil goitto mone hoódde óile, Allaye aññí oddónore diyé de hayat yiánore dami bana foribo. Hayat yiánore ki bana foribo? Dami bana foribo. Tóile ó bazi, aijjó yong, aijjó dase 30 bosór óiye de, aijjó 40 bosór óiye de, muúntu foijjóm deri, goijjóm deri, dari raikkóm deri. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ، چھپ کے چھپ کے، دم بدم، ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم، دفعہ دفعہ زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ Borof deikkó no ze? Ice cream. Ice cream bósottú nelailé galot dileyó no táibo, galot zodi no dileyó otometik ói zaibo, hoói no faribá, faribá no ze? Yáiyora Allama Ikbal rahmatullah formadde, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ، چھپ کے چھپ کے، دم بدم۔ Ibá deikkó né? Ibá deikkó né? Boro moulovi deikkó lagedde na, na sattor. Bormáttu aiyé dé bout cóñço, ebzanattú faro goiyé, aziya dari mus añáttu aró beci ói giyé zagói. Aziya zuunor dari keñsa accíl, keñsattu fon ói giyé dé hoói faro né. Zuunor fanor pawar accíl, hanor pawar giyói dé hoói faro né. Dator pawar homi zargói dé, illa sukor pawar homi zargói dé. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ، چھپ کے چھپ کے، دم بدم۔ Mor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, buró óile foijjum deri, aidde bosór goijjum deri buli hoói, góror mazé bói tákte óile, Allaye diyé dé yían limit dóra ekkán hayat. Ki dóra hayat? Limit zodi zargói dé óile, kol dile kol no zaibo. Allar hayator limit zettót mazé furaibó, subhanallah hoibolla Mosóidot golibolla cúzuk no faiba, cúzuk no faiba. Etolla Allah Rabbul Alamine diyé de hayattanore dami banaiyóre jonnotot zaibolla aññí oddorottú ham gora foribó né no foribó? Tóile ki ham goijjúm? Allah Rabbul Alamin formadde, "ومن يطع الله والرسول." Ze musolmanor maiyafua morotfua Allar hotá manibó, Allar hókum mozin solibó, Allar Rosulor hotá manibó, Allar Rosulor hókum mani solibó, Allah bole manúic únore hoán ham gora foribó de? Diyan, ekkán Allah pakor oral mana, Allar hókum mani sola, Allare mana, Allar hókum mani sola, Rosulore mana, Rosulor dase hókum mazin sola, iyanor nam etaat. Allaye formadde, "ومن يطع الله والرسول." Ó musolmanor jomaat ól, zara Allar hotá mani solibi, Rosulor hotá mani solibi, Allah bole manúic únore duniyair maze hodún Allar bondú asé, duniyair maze hodún Allar hás banda ól asé. Ki asé de? Allar hodún kúsusi banda ól asé, zun Allar bondú, Allah muhábbot gore de manúic. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allar etaat gorodde óile, Rosulor etaat gorodde óile, Allar hotá mani solodde óile, Rosulor hotá mani solodde óile, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Allah bole sair kisimor manúic ólore Allah hísab kitab sára honó manúic jonnotot no zaite tarare jonnotot dhúkai dibo. Subhanallah. Ho kisim de? Ek nombor maze nobi odde rosul ólor dol. Nobi odde Hozorot Adom alaihis salatu wassalam óite loiyóre Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyair maze zedún nobi odde rosul aiccé, unottú honó hísab kitab nai. Allah bole honó manúic jonnotot no dite, Adom óite loiyóre Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyair maze zedún nobi odde rosul aiccé, Allah bole unore foila cúru jonnotot golai dibo. Ek nombor dol un. Honó manúic zodi nobi bointo saile bana zane, nobi hoó de íba bone de né náki zare bana te ó de? Zare bana te ó de. Tóile nobi ónor doroza ziyán aiccé yían bon ói giyé né náki kúla asé? Añárattú zodi nobuwot loiyóre nobi boni zodi bela hísab jonnotot zaito mone hoilé fariyum no honódin. Kiyá? Nobi hoó de íba bone de no. Honó manúic elómor bol loi, pawaror bol loi, kómotar bol loi, amolor bol loi duniyair maze nobi bointo saile boni fare né ze? No fare. Allah zare banaiye te boinne de. E zedún nobi odde rosul duniyair maze aiccé un قبل النبوة، بعد النبوة. Nobuwotor ageyó guná nai, nobuwotor foreyó guná nai, nispap, un masum, etolla un foila cúrut hísab kitab sára jonnotot zaibo, subhanallah. Ére bútore nobi ólor bútore kissú tobkar etebare becom. Nobi zedún rosul odde nobi duniyait fathai un bekkúnor gongsong, un bekkúnor imamul ambiya, un bekkúnor lidar, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allaye formadde Muhammod loiyóre añí nobuwotor ze doroza accíl yían bon gorí félaiyi, subhanallah. Nobuwot zodi yar fore honikka nobi kualadde óile, íba nobi óibo né náki bondo nobi óibo de? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore hólifa óiye de honnúa ze? Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanar maze uggwá bondo nobi bairi, kazzab nobi, zibar nam Musailamatul Kazzab. Ki nam ze? Musailamatul Kazzab. Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu zuddór gucóna goijjé, zuddór elan goijjé, jihador elan goijjé. Ei jihador elan goijjé dé re, Allar Rosulor sasa Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid goijjé uggwá manúic, zibar nam ki nam ze? Hozorot Wahaci rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Wahaci hoódde íba Gozwaye Uhudor máze Rosulor sasa Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure en gorí cóhid goijjé dé. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame dekí, Allar nobi kosom goijjé dé, añár sasare zeilla goijjé, endilla 70 zonottú bodola loiyum, subhanallah. Hozonottú loibo hoiyé, 70 zonottú zettór máze loibo hoiyé, Allah Rabbul Alamin Hozorot Jibrailore Kuran Córifor ayat loi fathaiye, "وإن عاقبتم بمثل ما عوقبتم به." Allah hoódde, nobi, one ze 70 zonottún bodola loibo hoiyó, one zodi bodola loito só, onor sasare zeilla goijjé, eilla ekzonottú loi faribá dé, ekzon baade 70 zonottú loibo hoiyé dé yián añí Allar torfottún ejazot nái, subhanallah. Loito sailé hozonottú loi faribá dé? Yián aká maijjé dé ekzon baade bollok thiya kemp diya hótom gorí di. Gorí né no gorí ze? Allah aró hoódde, "ولئن صبرتم لهو خير للصابرين." Allah hoódde, ekzonor bodola yó zodi no loi, tuñí zodi kóma gorí dódde óile, sobor goródde óile, tuáñlla sobor goríyololla beci bála, subhanallah. Allar Rosulor uore ayat ibá nazel ónor fore Rosule buzí félaiye dé bóle, Wahacir uore Allar torfottú hedayotor monca óiye, subhanallah. Ayat ibá nazel ónor fore Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam sáhabi ólore hoódde, sáhabi ól, añí ze bodola loiyum bóli hoiyí, no loiyum, añí maf gorí diya. Añí ki gorí di? Maf gorí dile laf ne guná ri ze? Gom gorí laf. Yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sithi lekér, Wahacire hoódde, Wahaci, tor hókor máze Kuran Córifor ayat nazel óiye. Tui zodi Islam dormo kobul goródde óile, Allah tor oforad maf gorí dibo ya. Rosul táikke dé Modina, Wahaci asé dé hoçé? Mokka Córif, Wahaci hoçé ze? Hozorot Wahaci rodiyallahu taala anhu sithi lekér. Hozorot Wahaci sithi lekér dé, "Ya Rosulallah, añáttu iman aníbolla mone hoór, mogor monttu Kuran Córifor ayat uggúa foijjé dé, ayat ibá añáre iman ana bada diyé dé." Kuran Córifor ayat añáre ki rakédde? Ruki rakédde. Kuran Córifor ayat honnúa? "والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما." Allar bóle háñthi bondar tinnán forisó. Allar háñthi bondar hoón forisó? Ek nombor mazé Allah formadde, "والذين لا يدعون مع الله إلها آخر." Allah ekzon bade, Allar sáte honikka loi cirik no gore, cirik no gore. Cirik no goron yián Allar háñthi bondar forisó, subhanallah. Dui lombor mazé, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Dui lombor mazé, Allar háñthi bondar forisó óilde, Allar zodún háñthi bonda asé, manúic uno bóle nahók kotol no gore, kotol no gore. Honíkkare nahók ki no gore? Kotol no gore. Dui lombor. Tin lombor mazé formadde, "Wala yaznun." Allar háñti bonda hodune honodin zena no gore, zena no gore. E tinnán gun zar bútore táibo, íba bóle Allar háñti bonda, subhanallah. Wahashi rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Rosul, añí to tinnán gorí félaiyi, cirik ó goijjí, kotol ó goijjí, añí zena ó goijjí." Allaye formadde, "Wa man yaf'al zalika yalqa asama." Zará cirik goríbo, zará nahok kotol goríbo, zará bóle zena goríbo, jahannamor mazé ekkán zaga asé, ziyánor nam asam. Ziyán naki? Allaye formadde, "Wa man yaf'al zalika yalqa asama." Cirik goróyaré, kotol goróyaré, zena goróyaré, Allah bóle asam namor jahannamot dibo ya. Wahashi hoddin dai tinnán goijjí, ei hísabe iman ainle to ki no óibo? Laf no óibo, en hoi Rosulor hañsé juab fathaiye. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Allar torfottún areggúa ayat nazil gorér, "Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat." Allaye formadde, zará kotol ó goijjé, cirik ó goijjé, zena ó goijjé de óile, kotol gorónor baade, cirik gorónor baade, illa zena gorónor baade zodi iman ainné de óile, ki ainné de óile? Iman ani baade touba goijjé de óile, wa amila amalan saliha, iman aníyoré touba gorí boi no táke, Allah razi óde éilla amol goijjé de óile, fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Allah Rabbul Alamine iman anibar age, touba goríbar age, zena goríbar age, zedin bóle guná goijjíl, Allar kudurotir micínot dhúkai di, ín bekkúnoré neki banai, amol namar falda bari goríbo. Subhanallah. Ayat ibá loi di feçáiye Mokka Córif. Har hañsé? Hozorot Wahashi rodiyallahu taala anhur hañsé. Wahashi bicí buddíwala salak accíl. Wahashi hoódde ibár mazé nek amolor hotá hoiyé, amalan saliha, nek amolor hotá. Añí nek amol gorí fari né no fari hone hoóbo, etodin date tákibo né, faiyum né cómo, aijjó esposto no, tarforó iman no aníyum, añár hañsé esposto ayat nazel ówa foribó. En zettót mazé juab fathaiye, Allah Rabbul Alamin ayat areggúa fathaiye, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Allah Rabbul Alamin formadde, "Innallaha," Allaye bóle, "la yaghfiru," maf gorí no dibo, "an yushraka bihi," zará Allar sáñte cirik goríba, Allah bóle tarár oforad maf gorí no dibo, "wa yaghfiru liman yasha." Cirik guná baade, ki guná baade? Cirik guná baade zettór gunágar óibou, zeilla guná goríbou gorók, Allattú zaré mone hoó taré maf gorí dibo ya. Zaré mone hoó ki? Éçe uggúa córto, mani koit uggúa lagai di, keén hoiyé? Liman yasha, zaré saá taré ki gorí dibo de? Wahashi fesar uggúa di. Etor mazé hoódde, "Ya Rosulallah, eçé liman yasha hoiyé, Allah zodi añáre maf gorí no de, tarforó iman ainle ham no óibo, añáre maf gorí dibo de yíanor garanti diya foribó." Ki diya foribó ze? Garanti diya foribó. En hoiyér Allah Rabbul Alamin asmanottú areggúa nazel gorér, "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiruz zunuba jami'a." Allaye formadde, "Ó nobi, one onor banda ólore hoi do, zanai do, zará guná gorí nizore nize zulum goijjé, itarare ocánti no óito hoiyó, naummid no óito hoiyó, acá sári no dito hoiyó. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allattú hono muckil no. Allah bóle zedin guná goríbo gorók, Allah ín bekkín maf gorí dibo. Subhanallah. Iman ana foribó, mogor ki ana foribó? Wahá códde yián esposto óiye de hoi, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wahá radiyallahu anhu ki aní félaiye? Iman aní félaiye. Allar Rosulor dorbaror mazé din manúic uggúa aiccé, aiyóre hañdir. Hañdiya hañdiya hoódde, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aññí zodi iman aníleyó, Allaye añáre maf gorí nodibo falla, añáttu maf gorí dibo fán nolar." Rosule hoódde, "Kiyá?" Allar guccáttun baré Allar rahámot beci. Allar guccáttun baré ki beci? Rahámot beci. Ida do Muhammad, Allattú rahámot beci óileyo, Allaye añár dhoilla zalemore maf gorí nodibo. Añáre ki gorí nodibo? Allar Rosule hoódde, "Toré maf gorí nodibo de. E tor oforad tui ki goijjós ekka hoó sai?" Etor mazé boyan gorédde, "Ya Muhammad, aññí hoto boro zalem hoói faróne? Añár nizor áte aññí becá-beci zinda maiyafuain garai félaiyi. Becá-beci nizor áte ziyata maiyafuain ki gorí félaiyi? Garai félaiyi. Ya Muhammad, hoddin ageya añár bibir feçor mazé uggúa bacca accíl, aññí bidecót soforot gilam, kintu aite aite añár bibir feçor mazé ze uggúa bacca accíl, bacca íba ói giyói. Ói baade saádde maiyafua, maye dhoraiyóre, bafe dekíle maiyafua dekí mari félaibo bóli, maye dase bafore keéngorí muhabbot gorá foré de, keéngorí ador gorá foré de, maye zíyore cíkaiye, subhanallah. Ar ruwayetor mazé asé de, bafor muúntu muúntu áñçile bóle, bafe fusár loile íba haró maiya, maye bóle hoitó de íba honíkkar no, folana góror haró. Íba itará góror eçé aiccé de, kélaitó aiccé de, kiyá? Nizor hoilé ki gorí félaibo de? Hotodin luwai raái fare? Luwai raái fare de cisnin? Mor muhtaram buzurg dustó, bafe tazarat goitté goitté zani faijjé de honíkkar no, íba dase e górot óiye de maiyafua. Maiyafuaye thár faiyóre, bafe hoódde aññí maiyafua dei no fari, rakítam no. En hoi maiyafuare górottún bair gorí, murar bútore loi zai. Bafe bóle gat kurer gorér. Maiyafuaye fusár lodde, "Abbu, one bout din baade bidecóttu aila, aiyóre góror mazé ekkána gorí zirai no toro. One dase engorí hoctho ká goror. Onottú zodi dorhari gat kura foredde óile, gour ata gour diyóre, gour diyóre gat kuraiyum, ya zaigói. One hoctho goródde nái, bordac gorí no farir." Ya Rosulallah, aññí eto boro zalem de, añár maiyafuaye muhabbot bora awaz loi añáre dase hoódde, tarforeyó aññí zalemottú rahám no aiyér, rahám no aiyér. Toi aññí ki goijjí? Añár zíye dase añáre rumal loiyóre gattú gam neler din fúzi féler, zer fuaye meçi tani der gañrattún, aññí bafe no farir de tolla. Enen goitté goitté zíye hoódde, "Abbu, aziya eddur kuro, eddur háilla accúm, aziya zaigói bóli hoi, añár zer fuaye añáre assai dóijje de thaimot, aññí zaleme fúañçar fai mari gañtot félai di, zettót mazé meçi zafai dir, zer fuaye hoódde, 'Abba, onore honodin baf hoi no dhaikkúm, onore dase folonar maiya hoi foriso no diyum, aññí beci dure zaiyum boi, onor nozorot no fore de dure zaiyum boi, one añár forannan bikká do na. Añár forannan ekká basó na.'" En hoónor fuañti fuañti, ya Rosulallah, tún rahám no aiyé, aññí ziyata maiyafua íbare golai di, onor dorbarot aiccí de, one iman aníle Allar oforad maf gorí dibo né? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó folana, iman anibar age duniyair maze zedin oforad goijjós, Allah ín beggín maf gori dibo." Subhanallah. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Wahashi rodiyallahu taala anhu yó kolma fori ki ói giyói? Musolman ói giyói. Kolma fori ar Mokka Corif boi no táke. Allar nobi giyói de Modina. Hozorot Wahashi yó hijrot gori Modina giyé goi. Subhanallah. Hijrot gori hoçé giyói? Hijrot gori zettót maze Modina giyói, Rosulor sámne bóle boile, Allar nobittú sasar hotá monot uçí, Allar nobi formadde, "Ó Wahashi, tui añí zetodin hayat así, etodin añár sámne no bobi, añí deké fán no bobi. Tui zodi añár muúntu boiyódde óile, tor zoriya añár dilor maze ocánti aibó, uggúa nobir dilor maze ocánti aiyédde óile, tolla balai no óibo, tolla beci hóraf óibo ya." En hoi Allar Rosule Hozorot Wahashi rodiyallahu taala anhure Rosul hayate ta foijjonto Hozorot Wahashire Rosulor muúntu boito no de. Wahashiye bóle algualot táiyore Rosulor hotá fúnito. Wahashi Rosulore dekíleyó, mogor Wahashi engori boito hono no deké fán gori. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam no deké fán gori boito. Engori roiye, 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 Allar Rosul duniyaittú giyé goi. Zettót maze Rosul duniyaittú zonor fore, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur zamanat, e Musailamatul Kazzab ziba bondo nobi, juta nobi, ite zettót maze nobuwotor dabi gorer, Hozorot Wahashi formadde, "Ze toluwar loi añí Hamzare cóhid goijjí, aziya toluwar yián loi Musailamatul Kazzabore hótom goríyum." En hoi zuddór maze neille, har fúañti? Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur fúañti zuddór maze neille. Zuddór maze neille de eçé ze toluwar loiyóre Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid goijjíl, toluwar yián loi bóle Hozorot Wahashi Musailamatul Kazzabore jahannamot fosai diye, subhanallah. فقد قتلت خير الناس في الجاهلية بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد قتلت شر الناس في الإسلام. Hozorot Wahashi rodiyallahu anhu formadde, ze toluwar loiyóre duniyar sobse bála manúic jahiliyotor obostár maze Rosulor sasare añí cóhid goijjí, aziya de asé Rosul duniyaittú zonor fore, e toluwar yián loi, وقد قتلت شر الناس في الإسلام. Islam dormo kobul goríyore, aziya toluwar yián loi, duniyar sobse nikristo, duniyar sobse nalayekore, toluwar yián loi añí hótom gorí faijjí. Hozorot Wahashi rodiyallahu taala formadde, aziya zodi Rosul zinda táito, Rosule kúci óiyore, óito fare añáre muúntu boibálla ejazot dito, subhanallah. Muúntu boibálla ki dito? Ejazot dito. Ek rewayotor maze asé, Hozorot Wahashi rodiyallahu taala anhu zettót maze Musailamatul Kazzabore hótom gorí diye, Allar nobi bóle cópnor maze dahá de, "Ó Wahashi, ze holizare tukura tukura gorí felaili, aziya Musailamatul Kazzabore, bondo nobire, tui de asé kotol goríyore, holiza báñgil gorí diyanore zura di faijjós, subhanallah." Aziya óite añár muúntu aiyór nan ar bana nai. Edin óito bóle Rosul zinda ne murda? Allar nobi hobor rouza mubarakot zinda ne murda? Zinda. Hono nobi murda no. Hayatun nobi, nobi de asé zinda, añárar dhoilla morda no. Allar nobi bóle ejazot diye de, "Ó Wahashi, aziya óite bana nai, añár rouza mubarakot ai salam di faribi, subhanallah." Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tóile Rosulor baade ar zodi hono manúic nobuwotor dabi goredde óile, íba nobi óibo né náki bondo óibo de? Eilla íbare kotol goron nan musolmanor uore wajib. Musolmanore ki ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tóile ar añárar nobi baade kiyamot foijjonto hono manúic ar nobi hísabe duniyait aibó né? Nobuwotor doroza ki ói giyói? وما محمد إلا رسول قد. Allah Rabbul Alamin formadde, وما محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Allaye hoódde, Muhammod hoódde íba honó morotfuaindór baf no, honó kiyór baf no? Keén honó morotfuaindór baf no? Morotfuaindór baf no mani, Allar Rosúlottún uggúa falok fua accíl, zibár nam Zaid ibni Háres. Ki nam ze? Zibá Gozuwaye Mutar mazé cóhid óiye, subhánallah. Hoçé ze? Gozuwaye Muta hoiyóre uggúa zuddó. Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallam tinnúa komandar mutayin gorí Gozuwaye Mutar mazé fathaiye dé, ér bútore nombor 1 or mazé Hozorot Zaid ibni Háres rodiyallahu taala anhu. Íba honnúa ze? Allar Rosúle Gozuwaye Mutar mazé tinnúa komandar cóhid óibo de yíanor age óite elan di félaiye. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor sahabi ól, Gozuwaye Muta hoódde íba bout dure, 1000 sahabi loi fathaiye dé. Allar nobi formadde, ó mor sahabi ól, tuáñrare komandar banai dilam Zaid ibni Háresore. Zaid ibni Háresor baade Hozorot Jafer Toyyar rodiyallahu taala anhu komandar bonibo. Zaid ibni Háresor baade Jafer Toyyar, Jafer Toyyaror baade Abdullah bin Rawaha komandar bonibo. Sahabaye kerame buzí félaiye dé, Rosúle eke eke tinnúa zettór mazé mutayin goijjé, yé tinnú zona zuddóttu wafes ai no faribó, subhánallah. Yar baade yó Rosúle hotá bos no goré. Allar nobi formadde, ó mor sahabi ól, yar fore zai tuáñrattú zare mone hoó, íbare komandar banaiba, komandar banaiba. Yare komandar no banai de. Zibár galot dari nai, zibár nomás no foré, córiyot kissú no buzé. Allar nobi formadde, إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Rosúle formadde, zeéñtte duniyaittún amanot nosto ói zaiboi, amanot tuçí zaiboi, buzíba kiyamot aigiyói. Ki aigiyói? Allar nobir sahabi ókkole fusár lodde, يا رسول الله، وكيف إضاعتها؟ Ó Rosúl, amanot keéngorí nosto ói zaibou dé, amanot keéngorí uçí zaibou dé? Allar nobi formadde, إذا وسد الأمر إلى غير أهله. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, zibá zimmadaror layek no, zibá komandaror layek no, íbare zudi komandar banaiyó de óile, duniyar mazé cánti no faiba, kiyamot ai zaibou ya. Ki ai zaibou de? Ín yar hotá hoiyé de, e zobanat no accíl ín. Mor muhtaram buzurg dustó, sahabi ókkole buzí félaiye dé, tin zon ai no faribó né, Gozuwaye Muta fata óibo dé, Abdul yar baade de asé, ar uggúa mutayin goijjé, zibár nam Háled ibni Walid rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Háled ibni Walid rodiyallahu taala anhu, eto boro sahabi, Gozuwaye Mutar mazé Zaid ibni Hárese zuddó gorér, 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 etonor mazé ducmon ókkol ai zettór mazé toluwar mari félai di féler. Hozorot Jafer Toyyar rodiyallahu taala anhu duri ai hane hane hoódde, ó Zaid, tor baade zibá komandar mutayin goijjé añí Jafer Toyyar agi goi, zanda ziyán asé yían, boutare gosai di fariba, subhánallah. Allar Rosúle bóle Modinattú dai hoódde, Hozorot Háres, Zaid ibni Háres, jonnotot foóñiccé, subhánallah. Óre cóhid óiye de yían, Rosúle hoçé dai dikké? Modina saidi gele, subhánallah. Yar baade de asé zuddó gorér, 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 Jafer Toyyar rodiyallahu taala anhu ekkán át haçi félaiye, arekkán loi gorér, yíano cóhid gorí félaiye. Hozorot bóle Jafer Toyyare gale hoñri dóri, sinaye engori dóri, Islamor bouta ziyán asé yíanore dóri óre de asé zuddó gorér, gorér, ducmon ai zettór mazé dañrase mari di félaiye, toluwar zettór mazé hái bouta fori zargói. Etonor mazé Abdullah bin Rawaha ai hoódde, ó Jafer, tuáñr baade zibáre mutayin goijjé aiccí, bouta gosai di fariba, zaigoi fariba, zaigoi fariba. Yar baade Rawahare diye, Rawaha cóhid ói giyói, ítara emarjensi uggúa miting boi, etonor mazé komandar mutayin goijjé Hozorot Háled ibni Walid rodiyallahu taala anhu, subhánallah. Hare mutayin goijjé dé? Háled ibni Walid bóle ekkán no, lagatar zuddó goitté goitté nouwan toluwar bái félaiye, 10cán loiyóre Gozuwaye Muta fata gorí félaiye, subhánallah. Mor muhtaram buzurg dustó, e Abdullah Zaid ibni Hares, ibá Rosulor falok fua. Rosulor ki? Bibir loi zettót mazé goçor goçor sole ge zan no mile. Rosule ki no mane? Zettót mazé no mile, Hozorot Zaid ibni Harese Zainabore telak di félaiye. Bibire ki di félaiye? Telak di félaiye. Modina, Mokkattú hijrot gorí diyé de uggwá single maiyafua. Ibá ki sai zibon goríbo? Hare loi zibon goríbo? Nizor uggwá cámi accíl de, cámi óiye ki di félaiye? Telak di félaiye. Añárar uore goçor goçor telak sole de, tin telak. Ki sole de? Sole no sole de? Macállah, Allah, ya hóde telak goille beci muckil no, hóde 2000 tiya hóros de. Hodún bole? Ó musolmanor jomat, maiyafuaindóre telak dibolla Allaye no hoó. Allah Rabbul Alamin formadde, "Wallati takhafuna nushuzahunna." Hono maiyafua zodi cámir hotá no manedde óile, cámir muhálef goridde óile, cámir muge muge matedde óile, cámir hotá no mani bair ódde óile, Allah hoódde foila cúrut telak no dibi. Ek nombor mazé fa'izuhunna. Ibáre waz gora foribo age. Ki gora foribo? Hóde huzur, añára moloi sáb naki keéngorí waz goijjum? Moloi sáb waz no goribo, ibáre hobi de, toré sai zibon goijjí, babare sári di, mammare sári di, nize no hái toré hábair, nize no findi toré findair. Illa maiyafuain hóde onottún cámir etaat gora foriya. Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, fañs ottó nomaz foribi, ruza rakibi, forda goribi, cámir hotá mozin soli soli, cámire kúci gori gori, hoboror mazé zai faribi, moronor fuáñti fuáñti, Allah bole añcthuwán doroza jonnotor open gori dibo ya. Añcthuwán doroza, ze maiyafua nizor cámire razi gori duniyaittún zaibo, Allah añcthuwán doroza kúli di, ziyán bái mone hoó, baza sára zaigói fariba, subhanallah. En hoi, maiyafuaindóttun cámire keén gora foré de, en hoi waz goribi. Tarfore zodi no farodde óile, gal tuáñr gán buta, goctó aile amir sáb tará loi zaiba. Hon tará loi zaiba? Ítara rasta gori hoi diba de, huzur, ekká cámir etaator hotá hoiba. Añára maze maze wazot zai de, eçe hoó de, huzur, ekká maiyafuaindór hotá hoó. E buzi félai de, ibár góror maze cánti nai. Ibár górot ki nai? Noóile ibá maiyafuar hotá hoó de. Ibár góror maze zodi cánti táito, maiyafuar hotá hoó hoito na. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allaye formadde, "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ó maiyafuain loi ocántit asó de manúic ól, foila cúrur mazé telak no dibi, ek nombor mazé ítarare nosihát goribi, waz goribi. Ek nombor mazé ki? Waze no ro bazi, ibá beci beham. Hotá illa maiyafuain hodún asé né nai? Asé de no né? Ibá 24 gónta uzan zattá de. Illa hodún maiyafuain asé. Allaye formadde, ibáre zodi waz loiyóre tuñí norom gorí no faro de óile, Allah pake formadde, "Wahjuruhunna fil madaji'i." Yar baade bisana alok goriba. Ki goriba? Bisana ki? Alok goriba ken? Ya bazi digital zug, uzure hoiye fán, roll nomboror zug. Bisana zodi alok goijjó de óile, ibá hombolor bútore goli, earphone golai di, Messengerot goli, WhatsAppot goli, raite rait bor ham sárai dibo né no dibo? Etolla Allah pake formadde, kamara bisana forok gora mani, ek kamarar maze táiba, mazottún uggwá hombol félai diba, partition. Ki félai diba de? Ibá zodi cehara doun mikká dile tuñí utor mikká diba, hoikká? Ibá zodi utor mikká firaiyé de óile tuñí doun mikká firaiba. Ibá zodi buddí ola maiyafua óiye de óile, akol ola maiyafua óiye de óile, Allaye maiyafuaindóre jonno raikké de cámir théngor tole. Azi añár cámi añár loi naras óiyoré añár dhagottún cehara firai feladde no né? En hoi zodi nizor cámire bukor maze uzai loiye de óile, Allar rahamot bole zor fora fán foribo, subhanallah. Ibá yó no, ibá bazi dóilla. En táigiyé de óile, Allah formadde, "Wadribuhunna." Yar baade dibi. Tin lombor maze zaiba. Ho lomborot? Tin lombor dolilor maze zaiba. Ki? Ibá óilde ki? Maitto mani matá sai no. Ki sai no? Ibar át bañza goi de, théng bañza goi de, hácfatal bottí gora foré de, éilla no, hoilla maribi de. Iba das añár cámi añár waz gorí sailó ya, bisana alok gorí sailó. Ó Allah, tarforó iba cánti no fadde no né? En hoiyóre iba sút óibolla hálka fatala ki diba? Mar diba, yára mari dun ó bazi, Mog bagire mari fán. Hondilla mari fán? Dum, ar dhak uggúa asé né, mari din. Añí debalot mare buli dhari bol. Engori ke maro bazi. Ibá zalem. Ibá ki? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Sinfani min ahlin nar." Dui kisíma manúic bóle ki ze? Jahannami. Rosule hoódde, añár zomanat nái né, añí no dekí né, lasottún zai añár ummotor bútore aibó. Ek nombor or mazé yadribuna bihan nas. Ek nombor or mazé hoóde muc sora de, ítarattú hodún laçí táke, ki táke? Illa laçí loi thon, thon, thon marat táke. Allar nobi formadde, un jahannamiya. Un ki bóle? Mara mani endilla sontrasi mara fán mara no. Ki mara fán? Yá hodún mattulla fiça dille. Ó zalem ól, Allah kiyamot kayem goronor baade cobdo duwa bair goribo. Howa, ek nombor or mazé formadde, "Ainal jabbarina, ainal mutakabbirin." Asman fana ói zaiboi, zomin fana ói zaiboi, arcó no táibo, illa de asé feresta no táibo, Azrail mori zaibo, bekkún mori zaiba de. Allah bóle dhak dibo de, ó duniyar mazé zalem ól, zulum goijjó de un, limanil mulkul yaum. Aziya pawar har átot, aziya hókumot har soler, tuáñrar pawar hoçé giyé goi, tuáñrar hókumot hoçé giyé goi? Honikka juab diya no táibo, lillahil wahidil qahhar. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla sontrasi mare fán no, kiyór dhoilla no? Tarfore zodi ói giyói de óile, waz gori baade, illa mari baade, bisana forok gori baade ói giyói de óile, Allaye formadde, ó musolmanor jamaat, "Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila." Nun ká óiye, fesal ká óiye, fua ká hañder, en hoi hoi, suta tuli tuli ibare no maris. In zodi gorot de óile Allah beci zane. Allah ki zane? Yar baade yó zodi no ór de óile ki baade? Waz gori baade no ór, ibare de asé mari baade no ór, bisana forok gori baade no ór de óile, Allaye hoódde keén goriba hoi faro né? Morotfuar borottú duwa manúic, maiyafuar borottú duwa manúic, dune illa ikká de ikká no thani, ikká de ikká mane buijjó né? Illa bandilor uzu no sai, kiyór uzu? Nizor uzu no saiyóre esla gori de de, illa gori sonsar goribi, tarfore no farot de óile yar baade tuáñra ziba de íba zaiba. Iyó tin talakor hotá no, ek talakor hotá hoide kiyór hotá? Ek talak íba loi no ór, duwa zaiba, ebbe rakito mon no ór, ziba añára direct di, ki di, veto power loi di felai, íba direct right tumi no óile, e rakí ne no rakí, no rakí. Hoódde huzur, matá hóraf ói añí bóle ki hoiyí hoi no fari. Ki hoiyí bóle ite ki no fare de? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, Allah Rabbul Alamine formadde, Hozorot, tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore, e óite kiyamot foijjonto ar hono nobi aibo né? No aibo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, uggwá manúic aibo, zibar nam Isa alaihis salatu wassalam. Iba nobi hísabe aibo de no, iba ummot hísabe aibo de, subhanallah. Ki hísabe aibo de ze? Ummot hísabe aibo de. Hozorot Isa alaihissalam aibo eddin, Hozorot Jibrailor hañdot dóri, Hozorot Mikrailor hañdot dóri, Baitul Mukaddasot lami, eçe de asé asóror nomaz forai, fura duniyaittún Yuhud Nasara ólore cáçai, Islami hókumot kayem goribo, subhanallah. Hozorot Isa alaihissalam bóle aiyóre duwa biya goribo. Howa ze? Howa biya goribo ze? Duwa biya goribo, ibattú sáñttuwa óibo, un bóle bekkún dindar óibo, subhanallah. Hozorot Isa alaihissalamor hokkán gun asé. Hozorot Isa alaihissalamor ki asé? Hokkán gun asé. Ér bútore ek nombor or mazé Allah Rabbul Alamine Hozorot Isa alaihissalamore baf sára foida goijjé, subhanallah. Ki sára foida goijjé? Isa alaihissalam bade ar honó uggwá manúic baf sára óiye de nái. Hozorot Adamore to Allah kudurotir Allah banaiye, har Allah banaiye ze? Hozorot Adam alaihissalamore banai bóle jonnotot zetó diye single gom no lage, bazi fuañijja no táile, uggwá de asé, songi no táile, partner no táile gom lage né? Hozorot Adamottú gom no lar, jonnotor gula gom no lar, taga gom no lar, hát gom no lar, in gom no lar, gom no lar, zettór mazé gom no lar, in Allah buzí félaiye. Innallaha alimun bizatis sudur. Adamottú gom no lar de yián hone buijjé? Adam alaihissalamer tension e gúm zai félaiye. Manúicottú tension bari gele ki dóre? Gúm dóre, ki dóre ze? Gúm dóre. Adam alaihissalaam gúm zai félaiye. Allah Rabbul Alamin kudurotir maiddome operation goriyóre Hozorot Adam alaihissalaam banda gor saittánattún bicco sundori Hozorote Hawa alaihis salatu wassalam banaiye, subhanallah. Duniyair mazé e óite e foijjonto, kiyamot foijjonto zedún cúndori maiyafuain duniyair mazé aibó, bekkúnor cúndorore total gorí edda goittó dile, Háwar cúndor zodi edda goittó dile, Háwa alaihissalamor cúndor bari zaibo. Subhanallah. Eilla cúndori uggwá maiyafua dhákottún boi roiyé, hár hotónot uçíbo gúmottú entezarot roiyé roiyé, Adom alaihissalam gúm furaiyaré uiththé, saádde eto boro cúndori maiyafua. Cúndor hoilé fool né náki no fool? Hé? Bura ká? Fool no diba, añárar dase Arkan cóhor ibán híjara ówa foribó deri. Eddin Podiya madarasar mazé waz gorí añára giyí, ere waz forí diya, e maiyafuaindor hotor manúic uggwá fecá goittó uiththé. Biyar hotá hoódde, hoódde ibá híjara bálla ya. En hoiyóre manúic ek hotá boi giyé. Allah, Allah, Allah. Boro Allah, añárar elomor sagor añárar decót. Toi mar muhtaram buzurg dustó, yá yó cúndori zettót mazé Hozrot Adom alaihissalame dekí, Adom alaihissalam bóle ar nizoré kontrol gorí no fare. Adom alaihissalame bóle dóribolla sar, subhanallah. Ar dóitto sar de. Allah hoódde, "Adom, yá banaiyí de tuáñlla, thík asé, mogor dóri no faribi, dóribar age ham gorá foribó." Maiyafuain zuún Allah añárálla banaiyé, Allah añárálla banaiyé buli zibár loi mone hoó, zibár fúañti mone hoó, íbar fúañti zaigói faijjúm né, mati faijjúm né, matibar age, ílla dóribar age ham gorá foribó. Fara fori no foribó ze? Allah Rabbul Alaminor hoódde, "Ó Allah, endilla cúndori maiyafua, zibálla etodin entezar gorílam, aijja endilla uggwá cúndori maiyafua fai, Allah zedin gorá fore gorí fariyum, gorí fariyum." Allah hoódde, "Ibáre mohór di, biya goitté ki diya fore?" Egenare begena banaité ek nombor ciz yián óilde ki? Mohór, ek nombor ki ze? Allar nobi formadde, "Ya ma'shara shabab." Yá tuáñra bekkún zalem ó bazi, morotfuain ó, moloi hoó, toloi hoó, bekkún zalem. Kiyá? Ene moloi sáb de bazi, kurotang diya foribó ki? Ki diya foribó? Góthokor hoói de. Góthokor hoói de, góthok. Uibá dóribi de zibá Australia asé. Honnúa asé? Yá cúndor no sá, no buzó, dindar niyo no sá. Hoçé sá de? Hoódde bái uggwá Amerika asé. Hoódde uggwá Australia asé. Ó bazi, hombokké Malaysia táa foribó. Toi íba sabi de ó bazi, haré thík gorí diyé de. Góthok óiye, en óiye de, 5000 tiya diya foribó. Añárar dháke uggwá góthok asé, wallahi. Maiyafuattú 5000, morotfuar borottú ki? 5000. Ar-rashi wal murtashi kilahuma finnar. Allar nobi formadde, "Ó cúdkur ól, cúd dóiya, cúd hoiya, gúc hoiya, gúc dóiya, bekkún jahannamiya." Ó góthok sáb, aijja de asé maiyafuar borottún 5000 tiya loi, morotfuar borottú 5000 tiya loi, halunire cúndori banai neka gorai dodde, ailla binna kiyamotor maçor mazé 10,000 tiyare zoriya banai jahannamot za foribó. Sole né no sole diya? Hoódde, "Yá huzur, cúdi no, hoor bese de eçé dilla bóle." Ezzone hoódde, "Huzur, biyar fail bese diya, eçé hodún góthok hodún de asé, ki dóijja asé, ítare 5000 tiya dile de hoódde tuáñr duare loi zaibó de." Soler né no soler? Mar muhtaram buzurg dustó, ín musolmanor lla jayez né? Allar nobi formadde, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Allah hoódde, "Tottún bar añí salak, toré añí de asé din tor fúnottu golaiyum." Subhanallah. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ó morotfuaindor jomaat ól, biya zodi goittó mone hoó, man istata'a minkumul ba'a." Sairgán ciz zura foribó age. Biya goríbar age sairgán ciz zura. Hoón ze? Ek nombor mazé mohór, ek nombor ki? Mohór. Dui nombor mazé mohór dile no óibo, íbaré sóori nela diti né. Kiyá hoó ze? Yára hodún no. Ó bazi, íba biya goríbar tui, íbattú berakot ham asé. Kiyá ham asé? Añí duan ekkán diyum né, íba berakot zaibo. Hoçé zaibo de bóle? Hoto boro dóis dikkán na. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Allah tin dóronor maincólla jonnot háram goijjé. Ek nombor mazé waddayus alladhi yuqirru fi ahlil khubus. Ó morotfualla jonnot háram, zibá nizor bibi, nizor boin, nizor ma, nizor attiyo sozonor egna usti maiyafuain, illa de asé openly solile, olar duar bái golile, bandar duar bái nelile, zar loi mone hoó tar loi mati faribi, ejazot asé, zar fúañti mone hoó tar fúañti zai faribi, thiañ belore. Ki lad de? Thiañgún lad de, en hoi zara ejazot di rakíba, tar nam doyus. Allah bóle talla jonnot háram gorí diye. Ítalla ki gorí diye? Yá añára hoóde mohór dite hoiye, mohór dine hamabi de tui. Tottú de asé WFP mazé maiyafuaindólla ekká beci asan sóori faite. Ki faite asan bóle? Asóle Kiristanor ek nombor plan óilde musolmanor maiyafuaindóre górottún bair gorí duniyair mazé zena am gorí felon. Zena zettór mazé am ói zaiboi, Allar rahámot uçí zaiboi, Allar gozob duniyait nazil óibo. Moramori beci né náki no boiya? Mor muhútaram buzurg dustó, tóile ek nombor mazé mohór dile noóibo. Allar nobi formadde, mohór di baade hána, nane nofka, hána yó diya foribó, hóro diya foribó. Tin nombor mazé maskan, gór diya foribó. Ya ezzone bou uggúa saádde, añáre bondúr bútore giyór dólir. Na buzó, Baluháli 2, kemp 11 mazé, wallahi. Boyan gorédde huzur, bái Allah bou uggúa saáilam né, kintu éçe gór ekkán bañdí dibo hoiyé. Éçe ki óiye? Ki bañdí dibo de? Ó musolmanor fuain ól, Allar nobi formadde, górot zodi órottú luwa foredde óile, illa zodi hána yó boro órottú diya foredde óile, Allar nobi yar fore zai hoór, ó musolmanor jomaat ól, ek nombor mohór, dui nombor hána faní, tin nombor gór, sair nombor mazé gór dili, hána yó dili, gór dili, hána yó dili, hósor dili, tui raite raite bargua bargua solili no háribo. Allar nobi formadde, sair nombor mazé tottú góror mazé dhiti diya foribó. Góror diya foribó. Yián ibár górot stop raikké de, na buzó? Ya mobailor mazé sóattó táke, asé né nái? Ibá loi Kossó Bazar zorgói, ibá loi dase Thengnafot zorgói. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, maiyafuare mohór diya foribó, hána faní diya foribó, gór diya foribó. Maiyafuar zekkán cáhida asé, yián tottú fura gora foribó. Yián sairgán zurai faijjó de óile, falyatazawwaj. Rosule hoódde biya gorgói, boi no tákis. Sairgán zurai faille ki bóle? Biya gorgói. Kiyá? Allah biyar mazé borkot raikké. Kiyar mazé ki raikké de? Allar nobi biyar mazé borkot raikké. Rosule formadde, falyatazawwaj, biya gorgói. Fa innahu aguzzu lil basar. Biya goille dhoóñr dhoóñr diyan faida. Ek nombor mazé sugór zenattún basi faribá. Kiyór zena? Kiyór zena? Ya duanot boi boi no bazi raite rait bór gúm no zaidde, mobail saá foredde. Mobailor maiyafuain saile guná, ziyata maiyafuain saile guná, mobailor gún saile guná noó niki? Keén ziya? Yara hoóde mobailor gún sai fare, nun to dóri no farir. Ziyata gún saile guná de falla. No! Mor muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, "Kul lil mu'minina yaguzzu min absarihim." Allaye hoódde, nobi, mumin maiyafua morotfuainore hoi do, sukore kontrol goitto hoó, háramottún saito hoó. Allah zin háram gori dine no saito hoó, háramottún sukore basaito hoó. Sukore ki goitto hoó? Mor muhútaram buzurg dustó, Rosule formadde, sairgán zurai faille biya gorile laf ek nombor mazé, fa innahu aguzzu lil basar, sugór zenattún basi faribi, dui nombor mazé hákiki zenattún basi fariba. E sairgán zurai no farodde óile biyar nam no dóris, fa alaihi bissawm, ruza rakí rakí tor pawar homai fela goi. Ki hoiyé de? Mohór di no farodde óile, mohór bourottú luwa foredde óile, maiyafuattú luwa foredde óile, gór óurottú bañdí diya foredde óile, hána yó racon óurottú diya foredde óile, tui biyar ufuzotto noós, fa alaihi bissawm, tui ruza rakgói, ruza zodi rakodde óile, tor pawar homi zaibói, fa alaihi bissawm, fa innahu lahu wijaun. Tottú biyar dorhar no óibo. Ín zeétte zurai faribi, étte bouwar nam dóris, subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde biya goriba, mogor maiyafua hoilla ówa foribo. Allar nobi formadde, tunkahul mar'atu li arba'in. Malaysia no sas, America no sas, Australia no sas, manúic ókkole bóle sairgán jinis sai biya gore. Hoán jinis? Hoán jinis? Ek nombor mazé limaliha, mal sai biya gore. Rosule formadde mal sai biya goribi, mal ín hótom gori daháiyum. Illa wali hasabiha, hodo héd maziddi, said maziddi, Malaysia asé, hándan sai biya gore. Allar nobi formadde, hándan sai biya no goris, hándan sai biya goijjé de óile añí hándan hótom gori daháiyum. Allar nobi formadde yar baade lijamaliha, cúndor sai biya gore, cúndor sai biya no goris, husne surot, cúndor ruza, her fana ho jayega, ye tumhare naz ke din hak mein mil jayega. Cúndor táke né? No táke ze? Kaise kaise khubsurat raniya shehzadiya. تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Rosule hoódde cúndor no sas, cúndor óiye de óile, dindar óiye de óile, dabol bala ari, dabol ki? نور على نور. Kiyá ze? Rosule formadde, ولدينها, hodúne dindar sái biya gore. Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, zindigi hoó de yián duniyait no, e zindigi loi jonnot foijjonto zaibolla zodi mone hoór, فاظفر بذات الدين. Rosule formadde dindar sái biya goribi, تربت يداك. Allah tore duniyar maze cánti dibo, ahérator maze doulot ola banaibo. Subhanallah. Dindar maiyafua neka goille laf ne guná ari ze? Hozorot Umaror zomanar maze, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu eddin bole de asé, neille gorottún, neille de hoçé ki ki soler, soler no soler, eçe fuañitta hóbor fadde, maiyafua uggúa hoódde, ó futuni, dut hodin duiyos? Maáre hoódde, ma, azzar faiyí de. Hodin? Maye hoódde, zi, azzar dut loi no solibo, ar azzar faní miyai de, añára gorí dinle ari. Keén hoó ze? من غش فليس منا. Rosule formadde, zara dui lombori goribi, hailla binna kiyamotor maçor maze añár ummot boni no fariba. Dui lombori gore de Rosulor ummotottún háres, Allar nobi duniyait táite mana gori félaiye, un añár ummot no. Zara ki gore? Dui lombori gore. Ya gore ne no gore? Ó bazi, gusto kintu loiyó de, ya mucór, goru gustore mucó gusto bana de bole. Ki bana de? Óre naki no óiye ze? Mucó gustore ki bana de? Goru gustore mucó gusto, bucó gustore mucó gusto. Hondilla dui lombori age dikken ó bazi. Eçe ek lombor bolte ekkán cis nai de. Bekkín dui lombor. Bekkún ki? Ín Allar Rosule hoi fare, من غش فليس منا. Rosule formadde, zun un gore añár ummot no, un har ummot no bole de. Añár ummote honodin illa ham gori no fare. Illa ki gori no fare? Ekkán kissa fúni fare ze? Accá, hé, thík asé. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Umore zai sádde, maiye hoódde, ki gor, ar azzar faní miyai de, ki miyai de? Faní miyai de. Hozorot Umor zer bóiye hoódde, ma, Umoror zomanar maze keén faní miyai dite hoór, ín Umoror zomanar maze no fare. Hoódde Umor, hoódde añí, maiye hoódde, hoódde Umor, hoódde añí Umore fúner niki? Añí ara zibon hé keñsa sul ínore sáda gorí félai de, ílla dui lombori gorí gorí. Hí Umore fúner niki? Bekkín Umore fúni félaiye. Fúniyore beinna kozari dhekké, dhaki baade hoódde, en en hone hoiye, hoódde íbaye hoiye diya. Etónor maze Umore hoódde, "Ó Abdullah, come here." Hozorot Umoror fua Abdullah, dhakiyore hoódde, "Abdullah, قبلت hoó, íbare neka gor." Honnore? Kiyá? Íbaye de asé dudor maze faní biyai dile, Umore no dekíle, Umor Allah dekér buli hoiye, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Allar nozdik sobse dami manúic íba, zibar bútore Allar beci, Allar dhor beci táke, Allar ki táke? Íbare neka gor. Eén hoiyóre Hozorot Umor Abdullare ki diye? Neka di félaiye. Ó musolmanor jomaat ól, nekkar maiyafua biya goijje de ín laf ki óiye hoi faro né? Zogotor basa Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaih maiyafua íbattún foida óiye, subhanallah. E maiyafua íbattún óiye diba honna? Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaih. Ze Umar ibne Abdul Aziz rahmatullahi alaih cáconor thaim maze, íba hókumot goijje thaim maze, bage bole sóol maribálla sáhos no gore, subhanallah. Zedin íba mori giyói bage sóol maijje, buri uggúa hoódde, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Umar ibne Abdul Aziz mori giyói de óibo. Íba hoódde keéngori buzíle? Hoódde bage sóol maijje. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine za hoiye ín mozin añára bekkúnore amol gorí zaibálla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.